Hi, good morning students. Welcome to today's English lesson. Today we're going to focus on how to use the linking words. But before to start with the lesson, we're gonna practice some vocabulary about job in this case. So we have in this case part-time job. Part-time job. En este caso se refiere a los trabajos de medio tiempo, ¿ok? Trabajos de medio tiempo, usualmente los que son para algunos estudiantes o algunas personas que tienen más de 2 empleos. Part-time job. On the other side, we have full-time job. Full-time job, los trabajos de tiempo completo que acaparan un horario. Pocket money hace referencia a las propinas, al sencillo, se podría decir, dinero de bolsillo. Entonces se traduciría como dinero de bolsillo, pero hace referencia a las propinas, al sencillo que nos pueden dar tal vez nuestros padres o a alguna propina que te dé alguien. ¿Okay? We have get paid weekly. Get paid weekly. En este caso se referencia a cobrar semanalmente. Cada fin de semana se tendría que cobrar. Also, we have long hours. En este caso hace referencia a largos horarios, horarios largos, complicados. Salary, salario. Make money, en este caso, ganar dinero. Flexi time, un horario flexible. Okay, flexi time. We have to apply for a job. To apply for a job es solicitar un empleo, postular a un empleo también. Employee es el empleado, la persona la persona a la cual han contratado. Employee. Su antónimo sería unemployee, que vendría a ser desempleado en esta ocasión. Okay, so we have, let's remember, part-time job, full-time job, pocket money, get paid weekly, long hours, salary, make money, flexi time, to apply for a job, an employee. Okay, let's start. Now, here we have the linking words of addition. Tenemos los conectores o las palabras que van a hacer conexión para hacer referencia a la adición. Entonces, los linking words of addition van a servirnos para añadir información adicional a la cual ya se ha mencionado con anterioridad. ¿Ok? Aquí tenemos un ejemplo. Bueno, el más popular, cabe recalcar que es el and. You know? And, for example, today I bought a new dress and new shoes, for example, haciendo referencia. Okay? Now, we have they've got automatic tuning. Besides, they include an AC adapter. Tiene ajuste automático. Además, incluyen un adaptador SCE. Okay? Now, let's focus on this. We have the linking words of addition. Básicamente, las palabras que nos van a servir para añadir información extra dentro de algún párrafo. ¿Okay? Vamos a conectar con estas palabras ideas, párrafos, para poder tener algún argumento más conciso y sobre todo mejorar nuestra escritura. To improve our writing in this case. So we have besides. Hay que recalcar que la diferencia, si bien los tres tienen la misma función, añadir información, el momento en el cual los vamos a emplear va a definir si es que estamos escribiendo o estamos hablando de manera formal o informal. Siempre es bueno enriquecer nuestro vocabulario, especialmente con un nuevo idioma al cual estamos aprendiendo. En este caso tenemos besides. Besides hace referencia a además. Besides se puede usar en un contexto neutral, tanto para situaciones formales o informales. We have in addition. In addition es el más formal de este grupo, que también significa además de, ¿ok? Pero es en una situación mucho más formal. Also es el más informal. Se puede decir que lo vamos a emplear en situaciones coloquiales. Also también tiene ese significado, valga la redundancia, ¿ok? So here we have an example. This hotel has good facilities. Besides, it's well located. El hotel tiene buenas instalaciones. Además,
está bien situado. Si observamos la ubicación de besides, está siendo colocado después o al finalizar una oración para añadir otra oración consecutiva en este caso, por supuesto añadiendo tal vez algún dato extra, algo importante de lo que ya hemos mencionado previamente, porque recordemos que son conectores de adición, es decir, estamos dando información extra, dando algún detalle importante sobre algún elemento ya mencionado con anterioridad, ¿ok? Estamos añadiendo. Entonces el besides va a ser colocado para añadir otra oración más a una oración previa a la cual ya tenemos. Tenemos in addition. Recordemos que es el más formal, además de. Tenemos he has the skills. In addition, he's got a lot of experience. Tiene las habilidades. Además, tiene mucha experiencia. En esta ocasión, el uso vendría a ser similar a besides. Está siendo colocado al finalizar una oración para introducir una oración nueva, la cual nos va a brindar nueva información. ¿Ok? Tenemos in addition. Si observamos su uso, se coloca al inicio de la oración, luego lo va a seguir el uso de una coma. Tenemos also. Also es el más informal de este grupo. Aquí el significado de también. Si bien lo podemos usar al finalizar una oración para luego introducir otra, also generalmente va a ser colocado entre las oraciones. Tenemos we did a lot of sightseeing in our vacation. We also bought a number of souvenirs. Nosotros hicimos mucho turismo en nuestras vacaciones. Nosotros también compramos un gran número de recuerdos, ¿ok? Entonces tenemos el uso de also, besides, in addition, and also. Now, we have here more linking words. Tenemos otras palabras para poder añadir, conectores de adición, pero que no son específicamente, no son los más conocidos, en otras palabras, ¿ok? No son muy comunes. Son algunas frases las cuales se adaptan a esta función para poder añadir. Tenemos, por ejemplo, another thing is that. Otra cosa es que, para poder introducir una nueva oración referente al tema que estamos mencionando. Por ejemplo, I love traveling around the world. Another thing is that I meet new people. ¿Ok? The best of all, lo mejor de todo. For example, I work as a dancer. They paid me with a lot of money. The best of all is that I get fun. Entonces, yo trabajo como bailarina. Ellos me pagan con mucho dinero. Lo mejor de todo es que me divierto. ¿Ok? Nos damos cuenta, están siendo utilizadas estas pequeñas palabras al finalizar una oración para introducir una nueva idea. ¿Ok? Yo amo viajar alrededor del mundo. I love traveling around the world. Another thing is that, otra cosa es que I meet new people. Yo conozco nuevas personas. ¿Ok? Nos damos cuenta, se colocan al finalizar una oración para introducir una nueva. Let's continue. Now we have linking words of contrast. Tenemos los conectores o las palabras que nos van a ayudar a unir un contraste, algo lo cual se va a oponer a la idea principal. ¿Ok? Tenemos The concert was great. However, it was long. El concierto fue genial. No obstante, fue largo. We have in this case but, que ya lo hemos visto, que es uno de los más comunes, que significa pero. Vamos a utilizar el but cuando hablamos de una situación de contraste neutro, o sea, que hay un pero no es tan relevante, se puede decir. Por ejemplo, he works long hours, but he loves his job. Él trabaja muchas horas, pero le encanta su trabajo o ama su trabajo. However means sin embargo o no obstante. Vamos a utilizarlo generalmente al principio de la segunda frase de nuestra oración. Y después se procederá a colocar una coma, así como también se puede colocar entre nuestra siguiente oración, pero tiene que estar entre comas, como en este caso. Por ejemplo, it's impossible. There are, however, some risks. Esto no es imposible. Sin embargo, hay algunos riesgos. ¿Ok? Hay algunos riesgos. We have yet. Yet vendría a ser un poco más fuerte que but. O sea que vamos a utilizarlo para situaciones que tengan un poco más de impacto. ¿Ok? Eso es lo que los discierne.
Yet means pero, sin embargo o aún así. En esta ocasión vamos a utilizar el yet cuando nos sorprende demasiado el contraste, o sea, es decir, hay más impacto en esta situación. Por ejemplo, he's allergic to cats, yet he has one. Él es alérgico a los gatos. Aún así, tiene uno. Muy bien, entonces recordemos but va antes de la oración la cual va a contrastar. However también va a ir antes. En el caso de however generalmente se usa después de un punto. Yet lo podemos colocar entre la oración. Okay, now we have to practice. Vamos a practicar. Okay, so now let's continue. In this case, we have a vocabulary activity. We have to focus on what the boys have to say. Okay, vamos a enfocarnos en lo que cada uno de los personajes, en este caso los chicos, tienen que decir. Y depende de las palabras resaltadas, vamos a unirlos con sus respectivas definiciones. Okay, so in this case, what do the phrases in bold mean? ¿Qué significan estas palabras que tenemos resaltadas, ¿ok? Vamos a unir con su respectivo mensaje. Por ejemplo, tenemos part-time job, full-time job, pocket money. What else do we have? We have get paid weekly, long hours, and make a lot of money. Recordemos que estas palabras las hemos visto hace unos segundos en la parte de vocabulario, al inicio de la clase. Okay, so let's listen and then we're gonna make a match. 3. Top skills. Get a job. 1. Vocabulary. Listen. What do the phrases in bold mean? Match the pictures with the sentences A to F. 1. I need some money for my summer holiday, so I got a part-time job as a waiter. 2. When I finished school, I got a full-time job at my parents' shop. 3. I haven't found a job yet, so I still get pocket money from my parents. Okay, so in the first case, the boy talks about a part-time job. What does it mean? He said, I need some money for my summer holiday. So he got a part-time job. Recordemos que son los trabajos de medio tiempo, ¿ok? Encontremos su respectivo, en este caso, su respectivo significado, ¿ok? Let's try to match. We have, his parents gave him some money. Not, in this case, not, because he works. He works for some hours, a few days of the week. This could be. So, let's continue. Every week, she gets the money she works for. And in this case, the sentence talks about a girl. It's something impossible. And also, the money every week is not. This sentence is not in the same context. Okay, so in this case, we're gonna have be, okay? He works for some hours, a few days of a week. Okay, number 2, we have full-time job. Recordemos que es un trabajo a tiempo completo. Okay, he works many hours a day. Podría ser que trabaja muchas horas al día. Let's continue. She gets a lot of money from her job. This is not possible. D. He works for the whole of a working week. So in this case, we're going to have this because he works for the whole of a working week. O sea, trabaja una semana completa, un trabajo a tiempo completo. Number 3. Pocket money. Recordemos que eso se refiere a un sencillo, una propina que generalmente te dan tus padres. Por lo tanto, sería his parents give him some money. Let's continue. Ok, teníamos la número 3, número 1 y también la número 2. Nos quedan pendientes number 4, 5 and 6. We have get paid weekly, que le pagan semanalmente, ¿correcto? Entonces, por lo tanto sería every week she gets the money she works for. Cada semana ella obtiene la plata por la cual trabaja. Number 5, we have long hours. So in this case, I think it's gonna be this.
She works many hours a day. Ella trabaja muchas horas al día. Oh, I forgot. Let's listen. Vamos a escuchar para poder practicar la pronunciación, ¿ok? 4. Work at an internet cafe. I work at an internet cafe and I get paid weekly. 5. I've got an interesting job, but I have to work long hours every day. 6. I have to work really hard, but I make a lot of money, so I don't mind. Okay, so in this case, I make a lot of money, so I don't mind. She gets a lot of money from her job. This is gonna be the meaning, obviously. Okay, let's continue. Continuemos. Okay, now we have a listening activity. Tenemos una actividad para poder escuchar un audio. Para este momento de la clase, lo recomendable es que tomen notas. Please try to take notes in order to write the most important words or the most important sentences. ¿Ok? Recordemos, vamos a escuchar a 4 personas las cuales van a estar hablando y las vamos a unir con sus oraciones apropiadas. ¿Sobre qué se están refiriendo? Una oración es extra en este caso. ¿Ok? Una oración es extra. Escuchemos a cada uno de ellos y vamos a unirlos con sus respectivas oraciones. ¿A qué se están refiriendo? Last year, I didn't have enough money to go on holiday, so I decided to get a job. I knew that lots of people want websites. I'm quite good with computers, so I started making websites for different people. After a while, I made enough money for my holiday, but it was hard work, and I didn't really like it because I had to work long hours. I don't think it's my ideal job. Okay. Okay, so in this case, he talks about his ideal job. He said, I have to work for long hours, right? Okay, let's listen. I didn't really like because I have to work long hours in this case. I don't think it's my ideal job. So in this case, he doesn't like working long hours. It's gonna be the answer. Let's listen to the next one. I work as a waitress at an internet cafe. It's a full-time job and the money is quite good. A lot of interesting people come to the cafe and I sometimes sit and talk with them. They tell me all sorts of stories and it really helps make my day go by quickly. The people are usually nice, but they can sometimes be rude. Anyway, someday I'd like to have my own internet cafe. Okay, so she's a waitress in this case. She said that she likes to meet new people, right? So in this case, we're gonna have she loves working with people. Ella le encanta trabajar con personas. ¿Ok? Ella nos hablaba que tenía qué tipo de trabajo. A full-time job in this case. Full-time job. Let's listen to Marta. I don't want to ask my parents for pocket money. I'm old enough to have a job. So, I started working as a lifeguard at the swimming pool. It's great for me because I love swimming. And now I've learnt a lot about first aid too. I work 20 hours a week and I get paid by the hour. I have to work most weekends, but I don't mind because I love this job. Okay. So in this case, she said that she didn't like to ask to her parents for pocket money. No le gustaría preguntar en este caso a sus padres, no le gustaría solicitarles pocket money, una propina, un sencillo en este caso. Okay, so she works like or as a lifeguard in a swimming pool. Ella nos mencionó una palabra clave. She works on the weekends. So we're gonna have she has to work weekends too. Los fines de semana. Escuchemos lo que dice Bruce. Okay? Last year, I was looking for a part-time job, and I found it. The perfect job for someone who loves dogs. Dog walking. I soon realized, though, that it wasn't so easy. One day,
As I was taking 4 big dogs for a walk in the park, they saw a cat. They started chasing it, and I wasn't strong enough to hold them. I ran after them, but I fell and broke my arm. That wasn't a good day. Okay, so he says that he had an accident. He broke his arm in this case. Okay, so we're gonna have he had an accident while working. Él tuvo un accidente mientras trabajaba. No podría ser he's looking for a part-time job. Claro, él tiene un trabajo de medio tiempo, sí, pero la oración nos está indicando que él continúa buscando un trabajo de medio tiempo, lo cual no es verdad. Él ya lo ha encontrado. ¿Ok? Let's continue. Continuemos.